Felly 8 yn y dosbarth yma. Mrs Julie Evans yn siarad ar stiwardied. Falle bod na benderfyniad ar fi'n dod. Ond fel i ni wedi gweld gyda Julie, pan mae yn beirniadu i syfyniad ola ac falle wneud ambell i benderfyniad tuag at diwedd y llinell. Fel y ti'n sôn, Rob, yn yr un mor bwysig ar rhan ucha. I'r diwedd, odi, mae tipyn o sport. Na, Julie, bwysig. Mae'n trafod efo'r stiward, mae yna benbleth braidd, dwi'n siŵr cweit. Wedi gofyn iddyn nhw cerdded allan eto. Gall hwnna ddod â trwbl i'r ceffyl sy'n ar y brig ar hyn o bryd. Menai Sparkling Sapphire. Felly'n hoff o weld nhw yn cerdded drws nesaf i'w gilydd i gymharu. Dwi'n meddwl bod hi eisiau newid i feddwl a ni ddim yn sicr. A ni ddim yn mynd i weid, ond fel arfer, hala nhw mas i gael gweld a cymharu. Mae fe fi'n cytuno gyda David, mae fe'n dangos falle bod hi ddim cweit yn siŵr neu bod hi wedi penderfynu bod hi eisiau newid rhywbeth. I chi yn gweld gwahaniaeth yn chi ma' na rai fwy trwm na'i gilydd? Yn bendant. Wel, dyma nhw, mae'n amser pryderus i Richard Jones a Menai Sparkling Sapphire sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond chi'n gweld i mynd am un mwy trwm? Neu na? Wel, does dim amcan da fi beth mae'n mynd i wneud nawr. Fel wedon ni'n gynharach, mae'r dosbarth hyn yn ddwfwr o quality ac anifeiliaid da. Fydden ni ddim yn licio gweud beth gall newid, ond falle neife. Steward yn ôl. Oes na benderfyniad, oes na newid yn mynd i fod yn y safle. Ar ôl iddi gael cipolwg arall ar y cesig yn cerdded o'i chwmpas. Mae'n trafod gyda Cemais Evans, y steward sydd wrthi ochr i fan ni. Menai Sparkling Sapphire oedd ar y brig, ond a fydd hi yn aros yn y tybed. Dal i bendroni. A mae wedi cael aros, wy'n credu. Mae'r wasgod air yn dod. Na, wy'n credu bod yna newidiaeth. Mae yna newidiad wedi bod fyd. Mae'n disgo fel bod Taylor Merrick a Brynaethon Cleopatra sydd yn sefyll ar ben y wasgod air ni'n gweld i flaen i ni nawr wedi dod i'r brig ac a wedyn caseg brydfa Menai wedi disgyn i'r ail. Dwi'n meddwl bod Julie dwi'n meddwl bod hi'n licio'r caseg Menai'n am fawr iawn, ond falle eisiau ddi jyst cael ei gorffen ffwrdd heddiw falle. Wy'n cytuno, ond ni'n meddwl fel i allai egluro fe hwnnw i ti'n ei gweud y geirau. Mae yna gerdded a phwrpas, mae yna ysgwyd llaw, a mae yna gysanol o gyfarch oddi wrth Julie Evans i Brad Merrick sydd wedi bod yn dangos Brynaethon Cleopatra. Y gaseg fagu sydd wedi dod i'r brig gyda'r adrant. Mi oedd na dipyn o bentroni a mi oedd na newid lle ar y diwedd. Ond yn dod i'r brig, llon gyfarchiadau i Brynaethon Cleopatra wedi ennill mewn 2 ddosbarth.
Roedd na benderfynu tan y funud ola, ond yn y funud ola, Brynithon Cleopatra ddath i'r brig ac yn cael ei arddangos gan Brad Merrick. Llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw yn dod yn fuddigol yn adran y caseg fagu 8 mlwydd oed ei hebol gyda'r adran dy. Ac yn ddiwrnod mawr i Clifford Merrick, David. Wedi ennill mwy nag 1 dosbarth heddiw. Brynithon Scarlet Ribbons yn ennill yn gynharach ac Brynithon Cleopatra yn coroni'r cyfan.